Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 16 tarík Októbor 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Min Aung Hlaing sorkar duniyai bezi óiye de yián hoi fari, Amerika, Racia, Yurop, wagaira wagaira bezi óiye de yián hoi fari, decót tálloi zut gorí hotá no hoó. Decót táiye hoódde tui zodi pablikore bum mari, helikoptar loi, plane loi mari, ar mari felas dóile, tóile añárattú yó tor sorkargiri kittú lager. Añárattú azad ladde, tore ladde no. Endilla kessú hotábattara boithokor mazé óiyore dase ezzon loi ezzon razi ói no fari. Héddur mazé furai giyé. Busidongot, Rasidongot, Aikkafot, Arkanor mazé, Agagurar mazé, Rohingya ókkolore 10 zon dóille 8 zon eri der, dui zon rai der. Fañs zon dóille dui zon rai der, ezzon dóille ezzon rai der, kessú eri der, kessú rai der, goni goni engori foila e dóijje, yiántu zaiyóre abbar militariye dórer. Nizor lái zetón nize no báfo, tuáñrare hone ki cánti di faribó de, éilla honó kessú nái, itihasot nái. Tuáñlla tuñí báfi za gorí faro, tañí yiáne tuáñr ham. Moille jonnot, basile gazi. Asó de zetodin foijjonto Arkanor zominor maincótti hamanire percentage no goré, añára iín loi 100 faiyit 50 tiañ dec azad goijjum de, ar 50 tiañ nizor fuain saindore hábaiyum de, en zetokkón foijjonto no aiyé dilot no faribá. Monbur sailai gorá zar zar neta tete golaiba, dui zon, fañs zon, háñt zon, 10 zon loiyóre, ek mac, dui mac baiba, bade báñgi felaiba, yián gorí faribá de, kamiyabir dorjat óito zai foóñsite muckil asé. Coktor mazé uggúa Mok, éilla Coktor mazé óiye, e Mok bagir zibá niki Accemba Mok bagi asé, ítara Mogore yó onnai gorédde yián Mok ókkole RFA zoriya, VOA zoriya maincóre zanar. Siñçi ókkol diyóre mui folna zagar. E bagi bisar gorédde zattú fucá asé, hítare dedde, ze fucá di fare, hítare bisar gorí dedde, bisar íte fadde. Ar ítara gón háin soiledde thiañ tuler, añára bordac gorí no farir. Ítarar murubbi ókkol ziín asé, iíne iín suge no dekér niki? Acá gorí tuáñra buzí faijjó, cisín. En hoiyóre tara tara ke, kiyá? Zeçé din nái, din sára komiti ziín asé, iínore hoóde dhahait. Dhahait honódin soluk tái no fare. Uottú zodi dui sair zon loi gom asé de óileyo, bútore uba. Toi baki, incállah, dusara bidecittar kessú hotábattá ókkol asé. Antony Blinken hoódde Amerikar foreign minister zibá asé, íba añára así de eçé dolor foreign minister loiyóre hotábattá hoór. Eçé foreign minister hoódde, zodi se duni torfe manúic no morer, duni torfor sada manúic moredde, iínore no sóoledde óile mumikká zaiyóre beci hóraf óit fare. Hétolla tui eçé goillós hísabe tui zaiyóre sóoliyóre hórafottí basai rakíbolla kucíc gor. Endilla kessú hotábattá ókkol soille. Te Antony Blinken e hoódde, Hamas hoódde híba Yahuda, Israilore maribálla, Ju koumore hótom goríbálla, duniyaittú ítara yíanore kucíc goré de, hítara Filistini koumor uddá bálai no foóñsa, kabu no goré. E koumor uddá bálai no goré. Ítara háli ítarare mairíttu saá de. Eçé bútore hotá duwó óiye. Ítara, ítara ducmon. Mazé Filistini moródde ibá uggúa alok hotá. Tóile ítara loi, ítara loi gom nái, Filistini loi, Hamas loi gom nái, gom hom. Bútore gom táile Antony Blinkenor hotá buzí nire. Toi ítara hoódde, Hamas hoódde híine bana Ju koumore hótom goron, Filistínore mari borbad tobá gorí don, ítarar ham hoóde yían ítara Filistini, Israilore mari tobá gorí don, Filistini koumor uddá tará hoóde kontrol no goré, bálai no foóñsa, ítara hoóde burai yían goré de. Eçé yían ministare hoóde, Yían gor, uán gor. Kúla hále zodi pablik mori zargói de yían no basá dóile maincór dil hóraf ói zaibói. Basaibálla kucíc gor. Antony Blinken hoódde ibá háñttan decór mazé giyé zaibó, no zade eçé zaibó, zaiyóre Filistinor giyar loi udda Mahmud Abbas hoódde foreign minister loi udda dol óiye, Urdunot zai dol óiye, oinno oinno zagat aró bout zagat zaiyóre dol óiye, háñttan decór mazé hotábattar ókkol hoiyé inor babote. Yar bade Hussein Abdurrahman hoódde zibá Iranor foreign minister asé, Lebanonot zaiyóre miting goijjé, mitingor mazé hoódde Palestinore, Israel Palestin maramari toratori tíya gorai félo. Tuáñra kúla hále Palestinore maribálla kucíc goródde. Te Lebanonor mazé tuáñra Hizbullah hoódde ibá asé de, yían tuáñrattú monot nái niki? Tuáñrattú kéyal nái niki yían hoódde? Te Hizbullah hoódde ibá asé dóile híba bodola ín loi fare. Íbar hotá mozin eri. Te añára no saidde gótona lamba ók, musibot beci ók, duniya bekkún ói zogói, oinno oinno decót fara zogói, ín añára no sair, farot dóile toratori tíya gorai féla. Hóbor goiya hoódde, Hizbullahre Irane de asé beci pawar diye. Irane background diyóre sola de. Cónibare Hamasor maramarir badeloti Hizbullah loi Israel loi lagatar maramari óat asé, gura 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 lagatar maramari ezzon loi ezzon óat asé aij foijjonto. Tóile bútore aró bout hotá. Dusra hotá inor foti mozar hotá óiye de, hána bodoc, goru doc hodún asé de ine Hamasore duc der. Kiyólla duc der de? Imanor suge no dekíle jonnot dahá no za. Jonnot imandari suge, imanor suk diyóre saá fore jonnot hoçé. Zadde imanor suk diyóre no saá, íte no deké jonnot hoçé, híte duniyar mazé emon héen goré. Mor uggúa zeddúr kéyal, yián to hoó bosóror bútore UN e hoódde last 2005 or lóti ebaror íba akéri beci dhoóñr nuksan. Noóile 2005 or lóti ar nuksan engorí noó, 2005 ot óilde. Mor kéyale yián to hoó bosóror bútore ei Ju koum inor dase Arob koume beci abbar facility diye. Hamot kaçar, hazot kaçar, technology estemal gorer, ítarar ziz ókkol estemal gorer, ítarare gour aner, einla einla gorer de beci asé. Te maincóre mana goille te hono mana no mane. Maincóre buzáiye de yián, dase Hamase, maincóre buzáiye de ei cizzán, ki ciz en hoile, Israel hodine, Yuhudi hodine musolmanore honodin muhábbot no gore, tuáñra tarare loizai loizaire muhábbot goró zin, ítara tuáñrare hoilla gín gore só. En hoiyóre ítara to hoggúa maijjé, ítara urusul mariyóre fura félai de. Ítara to hoggúa mari diye, hod lari diye, ítara urusul mariyóre, mani mari félai de. Tóile hé hísabe Arobore sobok diye de, Hamase. Sobok diye de. Yuhud, Nasara, Israel ki sin, koum in, Islamolla buliyóre abodon gom no. Yián sobok. Dusra moza ki bat óiye de ki en hoile, Iranor maze drone ziyán bair goijje yar age, yián Amerikattu nokol gori bair goijje de en hor. Ke Irak, Afganor maze beci Amerikar drone ókkol hóti óiye de, mari félaiye de asé, fúrai félaiye de. To hintu ciz ókkol loiyóre ítara estemal goriyóre, yiánore baraiye en hor. Agor gane 300 kilo uzon loi zai faitto bole. 2000 kilo báñgi faitto. 2000 kilo lota zai faitto, 300 kilo uzon loiyóre, ére zai mari faitto. Iranor de Israel 1800 kilo. Tóile 2000 kilo óile aró 200 kilo dure zai mari no farer né? Yián dusra mozar hotá óiye de, tesara Iran uggúa missile banaiye de gonda 20,000 kilomitar. Iron Dome uddá lon no faibo. Iron Dome zibá hoór, íbare diyañore zaigói baade, bútor kule zodi hono bicátto akromon ciz zodi Israilor kule golile, iba otometik salu óiyore ubare furai de de. Iba sistem endilla. Te Iranor ziba saruk, hiba Iron Dome lon no faibo de, duwa uddá lon no faibo de, heddur dure, heddur tes iba. Yíanolla beci bafer Amerika ar Israil. Gazar bordaror mazé 3 lak foijjonto manúic aniyore duniyaiye hoódde dóñk de duwa kiya, Yohudi ókkolor ham musolmanore dóñk don. 16 lak manúcor mazé 3 lak fouj hoçé fadde. Kula hale 16 lak manúic, éçe lak der lak mori giyói. Ítara honó fuain no biya engori. Gaa gom raké de buli hoi roidot fuat di táke, fuain no biya, uggúa addán biyaiyore furai giyói. 16 lak maincé ek bosóre biya faribó né 2-4 házar manúic. 12.5 lak buraiya asé éçe. Tóile Gazar éçe 3 lak fouji tiyar, iyan hoór misá hotá. Óite fare 20-30 házar, 50 házar tiyar, tóile ói, iyanore biccác gorá za. Ói Ijiptor, Misiror e hañsar mazé liyaiyer Gazattu, Israilor border ti, Misiror e border mazé liyaiyer lak 2 lak manúic. Tóile yián UN e amot dilo de. Háilo no faredde manúic, zeçé hána fina no fadde manúic, inikká aijjó goi, Misiror inti fargare ere háibolla héndilla niyot. Mor kéyale yiánore larair adda banai di, Gazzare. 1945 ottú 48 or mazé yó dase Israilore zaga diyé de UN e, Folostinotte hári loiyore. Mane, 45 ottú 48 ot. Toi yá yó arekkán zaga ziyán itara zagaganore dase giya banai dilo de moidan, larar moidan banai de fán, endilla lager. Tóra bohút fight fottin, fottin wat asé, ki ekka bec mare, ki ekka hom mare, héndilla ari. Kiyóre kiyóre no der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.